5. plokk. Kool ei õpetanud kõike. Eelmises osas rääkisin sellest, et elu ei anna kasutusjuhendit. Ta annab tee, annab märke ja annab hetki, kus inimene peab peatuma ning küsima, mida ma pidin sellest õppima. Nüüd jõuan kooli juurde, mitte ainult koolipingini, vaid selle küsimuseni, mida kool õpetab ja mida elu peab hiljem ise juurde õpetama. Kool õpetas mulle palju asju, mõned neist olid kasulikud, mõned jäid kuskile mälusoppi seisma. Mõned läksid ausalt öeldes kaduma juba enne, kui klassijuks mu selja taga kinni jõudis minna. See ei tähenda, et kool oleks olnud mõttetu. Ei olnud. Aga elu kõige raskemad asjad ei olnud tunniplaanis. Seal õpetati aineid, teadmisi, valemeid, töövõtteid ja seda, mida pidi vastama, et hinne kätte saada. Aga keegi ei pannud tahvlile kirja, kuidas poisist saab mees, kuidas vastutada siis, kui oled väsinud, kuidas jääda ausaks, kui valet on lihtsam uskuda, kuidas olla abikaasa, kuidas olla isa, kuidas hoida perekonda, kuidas tunnistada oma vigu ja kuidas öelda õigel ajal ma olin tugev, aga ma olin rumal. Need ained tulid hiljem ja nende eksamid ei olnud paberi peal. Kool võib õpetada vastust, aga elu õpetab küsimust ja mõnikord on küsimus palju tähtsam kui vastus. Mida sa teed, kui keegi ei näe? Mida sa teed, kui sul oleks lihtsam vaikida? Mida sa teed, kui tead, et midagi on valesti, aga paber ütleb, kõik on korras? Mida sa teed, kui sinu kõrval on inimene, kes vajab abi, aga sul oleks mugavam mööda minna? Selliseid küsimusi ei saa alati vihikusse kirjutada. Neid kirjutab elu inimese sisse, vahel pehme käega, vahel kõva käega, vahel nii, et inimene saab alles aastate pärast aru, mis tund see tegelikult oli. Vanem maainimene vaatas kooli vahel hoopis teise pilguga. Üks vana talumehe ütlus on mulle meelde jäänud. Ta ei tahtnud oma poega linnakooli saata ja ütles umbes nii, ei mina saada oma poega linnakooli hobuse sita pärast varblastega kaklema. See kõlab täna naljakalt ja natuke karmilt, aga selle taga oli oma maailm. Talumehe jaoks tuli leib maalt, põllult, loomadest, tööriistast, oma kätest. Linn tundus talle vaesema kohana. Seal ei olnud oma põldu, oma looma ega oma leiba samamoodi käeulatuses. Kui hobune oli hästi söödetud, siis oli vähemalt varblastelgi toidulaud olemas. Aga vaene poeg linnas, mida tema seal otsib? See ei olnud akadeemiline haridusfilosoofia. See oli vana talumehe karm huumor ja elutarkus. Ja selles oli oma iva. Kool võib inimesele anda teadmise, aga elu peab ikkagi õppima, kust leib tuleb, mis hinnaga ta tuleb ja kas inimene oskab ise midagi päriselt teha. Sest inimene võib teada palju sõnu, aga kui ta ei oska midagi teha, midagi hoida, midagi parandada või kellegi kõrval seista, siis jääb sellest teadmisest vahel väheks. Ma ei ütle seda kooli vastu. Ma ütlen seda elu poolt. Kool võib olla hea, õpetaja võib olla hea, raamat võib olla hea, aga raamat ei ela sinu eest elu ära. Õpetaja ei seisa alati sinu kõrval siis, kui tuleb päris valik. Ja hinne ei näita alati, kas inimene oskab hiljem olla aus, ustav ja vastutav. Siin tuleb mulle meelde üks teine mõte. On öeldud pikk jutt, sitt jutt, see on robustne ütlus. Aga vahel on rahvalik jämedus lihtsalt otse öeldud tõde. Mitte iga pikk jutt ei ole halb. Halb on tühi jutt. Selline jutt, kus sõnad liiguvad, aga mõte ei kanna. Kus inimene räägib kaua, aga kuulaja ei saa kaasa, ei valgust, leiba, nalja ega tõde. Üks pastor ütles kunagi väga tabavalt. Kui ta räägib tund aega tühja juttu 24 inimesele, siis ta ei raiska ainult 1 tundi. Ta võtab kuulajatelt kokku 1 inimese ööpäeva jagu aega. See pani mind mõtlema, sest jutt ei ole ainult rääkija asi. Jutt võtab kuulaja elust aega. Kui inimene kuulab sind, siis ta annab sulle midagi, mida ta tagasi ei saa. Oma aja. Sellepärast ei ole küsimus ainult selles, kas mina jõuan rääkida. Küsimus on selles, kas kuulajal on mõtet mind kuulata. Sellepärast püüan ma siin rääkida nii, et igal meenutusel oleks oma koht, mitte selleks, et elu CV-ks lahti rullida, vaid selleks, et oleks näha, kuidas üks inimene kujunes, sest inimene ei kasva ainult koolipingis. Ta kasvab kodus, tööl, sõjaväes, perekonnas, raskustes ja vahel ka seal, kus ta ise alguses üldse aru ei saa, et praegu toimub õppimine. Kool andis mulle 1 osa, aga suur osa õpetusest tuli mujalt, tuli kodust, tuli töö juurest, tuli masinate kõrvalt, tuli sõjaväest, tuli pereelust, tuli valudest, mida ei pandud hinnete lehele, tuli vigadest, mille eest ei saanud parandustööd teha. Noor inimene arvab tihti, et tugevus tähendab seda, et sa kannatad rohkem kui teised, et sa jaksad rohkem, et sa ei kaeba, et sa teed ära ka siis, kui teine oleks ammu öelnud, aitab küll. Selles võib olla midagi head, aga selles võib olla ka suur rumalus, sest inimene võib oma tublidusega õpetada teisi enda peale liiga palju panema. Ja kui sa ise ei tunne oma piiri
siis mõni teine ei hakka seda sinu eest otsima. Tema vaatab ainult, et töö saab tehtud. Aga sinu selg, sinu käed, sinu närvid ja sinu tervis, need jäävad sinu enda kanda. Seda ei õpetatud mulle koolis piisavalt selgelt. Elu õpetas. Ja elu ei õpetanud pehme häälega. Aastaid hiljem sain sellest väga valusalt aru. Keha esitas mulle arve, mitte paberil, mitte kohtukirjas, mitte viisakas ametlikus keeles, vaid valuna. Sellise valuna, kus inimene saab esimest korda aru, et tugevus ei ole lõputu varu, mida võib kogu elu hooletult kulutada. Ühel hetkel ei olnud küsimus enam selles, kas ma jaksan 2 mehe eest tööd teha. Küsimus oli selles, kas ma jaksan üldse 10 minutit liikuda. Aga sellest räägin ma hiljem, sest ka valun omaette õpetaja. Ja võib-olla ongi see üks elu raskemaid õppetunde. Mitte kõik, mida sa suudad teha, ei ole tark teha. Mitte iga koorem, mida sa jaksad kanda, ei ole sinu koorem. Ja mitte iga tubli mees ei ole tegelikult tark mees. Mõnikord on tubli mees lihtsalt inimene, kes ei ole veel õppinud õigel ajal peatuma. Ma ei ütle seda teiste üle kohut mõistes. Ma ütlen seda enda kohta. Sest ma olen olnud see inimene. See, kes tahtis teha ära. Kes tahtis tõestada. Kes tahtis näidata, et saab hakkama. Ja alles hiljem sai aru, et mõni asi oleks tulnud teha targemalt, mitte raskemalt. Ma ei ole täna see, kes ma olin eile. Ja ma ei ole homme enam täpselt see, kes ma olen täna. Inimene muutub, õpib, eksib, maksab oma vigade eest. Mõnikord rahaga, mõnikord ajaga, mõnikord tervisega. Aga kui inimene jääb ausaks, siis isegi viga võib saada õpetajaks. See plokk oli koolist. Aga mitte ainult koolist. See oli sellest, et kool võib anda teadmise, aga elu õpetab vastutuse. Kool võib anda vastuse, aga elu õpetab küsimuse. Kool võib anda ameti, aga elu näitab, mida amet inimesega teeb. Ja mõnikord tuleb kõige tähtsam õppetund alles siis, kui tunnikell on ammu vaikinud. Järgmises osas räägin ühest teisest koolist, kunstikoolist. Koolist, kuhu ma lapsena ei läinud suure vaimustusega. Pigem tundus see mulle vahel tüütu kohustusena. Aga hiljem sain aru, et see õpetas mind nägema midagi, mida mul elus oligi vaja. Vormi, värvi, detaili, ajastu vaimu ja seda, et üks pilt ei ole ainult ilus asi seinal. Mõnikord on pildi taga terve maailm.